Fiji Showcase 2026. Cava ena Vakarauwai oqo? Na Servo kei Tale magimagitaki na veika me baleta na matasere. Vanua eratou cavutu mai kina, dredre lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. Found you, Miss Good Good. Yeah, yeah, bring it back to me. Found you, Miss Good Good. Yeah, yeah, bring it back to me. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia na sala ni kakaburaki oqo na Viti FM, donumaki tale tu mai na noda iyau oqo ni rogo sere vou ena bogi vinaka nikua. Na veikidavaki tiko yani vei kemuni na sema toka mai qori ena 92 na FM, 92.2 na FM, 92.4 na FM, kei na 92.6 na FM. O ni sema toka mai kina qori mai Rakiraki ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka ga mai ena wase ni gauna vinaka oqo ena Facebook page live ni Viti FM. Vakabula tale vei Manasa Dibeci, isa ni bula vinaka noqu turaga mataqali mai Christchurch, mai na veibolabula vulavula ni sema tu mai kina ena bogi edaidai, ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Vaka kina vakabula tale tu yani vei Disau, ni bula vinaka mataqali mai BYSS, me nanumi ga yani kina qori o ASKAR, ka warai ni guilecavi kina na vuvale na Cagilaba ena Volacagilaba ena Raviravi Beqa kei ira na lewe ni koro e Mataucaucau. Dou sa bula vinaka mai na Marine City qori. Lewa Kuta, ni bula vinaka, vaka kina vei Mata Matai, ni bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Donumaki tu mai na noda iyau oqo, eda dau mai rogoca vavou kina na veisere vavou mai vei ira na noda veimatasere. Ia, nanoa dua na noda sere eda mai rogoca na nodratou matasere na ilawalawa se na nodratou sere na matasere na Yatudaku Vocal Brothers. Ei, Ana Vueti, ni bula vinaka, ni bula vinaka, ni bula vinaka kemuni. Ni sa loloma bibi tu yani ena bogi edaidai. Domo na nodratou ilawalawa na Yatudaku Vocal Brothers, na nodratou sere na Dau Vakananuma. Ia, nikua. Au sa vakabula tu yani vei Angela Vakatawabai, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nikua, vaka kina vei Ioane mai Qereqere. Ni bula vinaka, votai tiko na loma ni koro e Vuna, Taveuni, ena vuvale ga na Farasiko. Dou sema tu mai kina qori mai Namuira, noda vanua. Vaka kina vei tamai Josua Valetini, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai, loloma levu tu yani vei tinai Josua Valetini, e. Salote Bale, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Noda sere vou eda sa na mai rogoca ena bogi vinaka nikua na domodratou na ANB Waqairapoa. Qo na dua tale na matasere qo. Nemani Tavunia, ni bula vinaka mai Sydney, mai Australia. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Ia qo na noda sere vou. Na kena talanoataki tu ga o Adi Matanisiga mai vei iratou na ilawalawa na ANB Waqairapoa. Kena qo me nomuni. Da rogoca mada na sere vou qo. Mada na kena italanoa ni sere, na rorogo ni sere. Ke o taleitaka subscribe ina nodratou YouTube channel. Like taka tale ga na post sa na varau biu yani ena yakavi nikua kei na vakatataro, e. Niu vesuki tu ena bula galili. Tagi ni yaloqu, niu gadrevi kemuni. Vakacegu, au vakasaqara. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Oya na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, da vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Bounty, ena vuku ni nona veitokoni vinaka. Rawa ni mai voqa voutaki kina, vasika ka tavoci kina vei keda e dua na sere vou tale ena bogi edaidai. Oya vei iratou na ilawalawa na INB Waqairapoa, Adi Matanisiga. Namaka tale tiko ga mai na kena sa na biu yani e dua na post nikua ena qai macala kina se na qai kacivaki ni mataka o koya e sa na nona na qaqa me baleta tiko na hamper e vakarautaki mai vei iratou na kabani qo na Paradise Beverages, ka wili toka kina qori e dua na music box, e dua na nomu singileti, e dua na nomu bucket hat, vaka kina na kena tawai vinaka tu yani e va na memu can na Tribe, koya me lai katula ni kari ena mua ni macawa qo, e. Oya kevaka iko na vinakata mo na winitaka, qai sauma mai na taro, au sa varau biuta yani qori ena dua na gauna lekaleka mai qo. Vakabula tale tu yani qori ki vua na turaga ni talatala mai na yanuyanu vakaturaga mai Nairai, ni bula vinaka Ole Nadavo, vinaka malo vakalevu tavale na sema tu mai ena veibogi ena kena tokoni tu mai na porokaramu me baleta na veitaledi e tu vei ira ka ra vakasulumi tu kina o ira na lewe ni matasere era dau veivakamarautaki tu ena noda vanua. Qo na kena porokaramu ka veitokoni tiko kina qo na kabani qo na Bounty ena bogi edaidai. Ia, au sa veinanumi tiko ga yani qori ki vei Waqai Tukana Miti, Miteli, Waqai Tukana, se Miti, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Sa nanumi tu ga yani kina qori. I Nakasi ga qori, vakabibi ga na iloloma levu ki vei Bui. Nona sema tale toka ga mai qori. Qari sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Vaka kina ki vei Ole Nadavo. Isa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vaka kina vei iratou na gone kei iratou na veitinani, e? Kena qo me nomuni. Nomudratou na ilawalawa na voqa ni dela ni dokidoki. Ko kaya, ko sa sega ni lesu mai. Lesu mai, lesu mai. Tukuna vua me lesu mai. Qo me nomuni. Ia, au sa vakabula tiko yani qori vei kemuni kece na turaga na marama, cauravou, na goneyalewa ni sema tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko yani qori ki vei Moji Nauci Mataqali, me kena ni mai yani kina na vei kemudou na ilawalawa qori dou suka tiko ga mai qori. Na Jobe, na Teipaini, o Ben kei Saki, qori mai Hawke's Bay, mai Niusiladi, ena bogi nikua. Vaka kina, vakabula tale tu yani vei Vive Matanisiga, Matasiga. Isa, ni bula vinaka, me kena ni mai yani kina qori na koro vakaturaga mai Nabukadra, mai na korotubu mai Ra, Yadra. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ke Soroko ni Nono, ni bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, loloma bibi tu yani e dremuni. Sensi Toro Ca, ni bula vinaka, cola vinaka naita. Vaka kina, sa vakabula tale tu yani vei Rosena Volavola. Vakanuinui vinaka tale tu yani qori vei Viria mai Naitasiri. Sema tiko mai kina ena bogi vinaka edaidai. Vaka kina, au vakabula tale tu ga yani ena wase ni gauna vinaka qo ki vei Moji Nauci. Isa mata, me qai nanumi ga yani kina qori. Ena vuku ni vakayakavi vakayacori toka qori, kari sipi. Raisi ga qo e Hawke's Bay. Ke mani voleka toka mada ga vakalailai. Au sa yaco yani ena yakavi nikua mai Hawke's Bay qori. Sikeli Guto Sakuca, ni bula vinaka, votai ga na koro e Yavuna. Na waka mai Nadi, dou bula vinaka. Maciu Namoro, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei Jim Sauvou, ni bula vinaka, me nanumi yani vei kemudou na sese gona tiko ga qori ena itikotiko Vunisaleka, ena loma ni vuvale nei Momo Bai, mai vei Nei Mili kei rau na veiwatini ko Rups Gaunavou kei Pita Cina, e sa dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai, e. Morisi Tamai Maciu, ni bula vinaka taciqu. Me qai nanumi ga yani kina qori ena Sele Waidina. O Enrico Petero kei Tamai Yani, dou bula vinaka. Angela Vakatabai, me qai nanumi ga, isa. Sa nanumi kemuni tale tu ga yani ena bogi nikua, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni noda veitokani ena bogi nikua. Egi Mataitoga, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudrau ga na cakacaka tiko ga qori na otela ena Nanuku Resort ena bogi edaidai. Drau bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi. Ena Bure Valu, isa, ni bula vinaka tau. Ia na Bua, yadra bogi tiko ga qori, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni qaravi tavi. Tinai Agu, dou bula vinaka mai na Mulomulo, mai Mulomulo mai Nadi. Isa, sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Ana Bari, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi nikua. Ka vaka kina ki vei Sire Roko Tui Toga, cola vinaka. Ole Nadavo, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni sa ena bogi edaidai. Isa. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi nikua. Bibensi Nancy Biviano, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori, vei kemudou ga na tiko ga qori mai Navuso. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Me qai nanumi tale tu yani kina Benjamin, Nem kei Ethan, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo. Elisabeta Daurera, ni bula vinaka, sema tiko ga mai Rockingham, Perth, Australia. Me qai nanumi ga yani kina matavuvale na Navurai, dou sema tiko mai ena bogi edaidai. Vaka kina vei Ana Vueti, vei nanumi tu ga yani qori vei Esther, Faith, Lela Vueti, ka vakabibi ga vei Bubu Rosi e Burekasivi Settlement ena bogi nikua. Isa, Angela, sa loloma vakabibi tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua, e. Vaka kina vei TN Lobua, ni nanumi tani kina na matavuvale na Bua mai Lot 37 qori mai Loloma, Vatukoula. Sera Luba, ni bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou ga na TRI Golf Links, vakarau Zumba tu ga na bogi nikua. Wow, sa yawa. Vaka kina vei Maciu Namoro, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, vakabula tiko yani. Inia Kaicolo, ni bula vinaka mai Wailotua, Nabarua, me qai nanumi ga yani kina qori vei Laite Bulou, Inia, qo ga na vuku ni veinanumi tu mai Inia ena bogi nikua. Vaka kina vei Lucy Valentino, me qai nanumi ga yani kina qori, vakabibi ga. Isa lei, vei kemuni Lucy, ena bogi edaidai, nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena wase ni gauna vinaka qo. Ei, Nana Lucy Valentino, sa loloma bibi tu yani vei kemuni, e? E sa. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena bogi nikua. Nuitaki ni na marautaki tiko na qaravi tavi mai sa na qori. Sa loloma bibi tu yani. Cava tale toka ga i ke na noda porokaramu oqo ni Rogo Sere Vou. Vinaka vakalevu Bounty ena vuku ni nomuni veitokoni vinaka tiko vei ira na dau ni veivakamarautaki ena veimatasere ena bogi nikua. Qai namaka tiko mai dua na noda italanoa lasa ena dua na gauna.